Hello, Myanmar. The new video is Box Shadow and Back Shadow Jungle. Yan le nga with them. The Novaro, the Mawap, the Chanega, goes in multiplier. Hobby Erido, the Noria thing and Zago. Box Shadow and Salaya. Box Shadow and Savo, the HTML file in the Martinado. This element is to drop the container. The tip code, general class name in a box of the line. The box there is Sara would you use in the box zero to the Sara little line. Tabiro, browser my range line. Box zero to the box lay polar would be a multiplier. Hobby Arido, the box lay would see them and mean that on would lady to at the man, for our drop the 10 multiplier. I wrote, the Box go for our wood determination of the CSS file with one. Box regular go slow line, slow video, CSS to it while you know. I don't know, taking a CSS to 4 hours of the tail 1 PA, solid, bread, and the Yaumet line, generally 4 hours. Hobby, Arido, the box go, wood later up your tamana, 250 pieces of your tamalina. And a high photo, house a high photo, 100 pieces of Amalina, Amabiro, browser go below challenge machine, generally a pausley Yasila go to see a master body. Hobby, editor, pause shadow thing and after that, generally pause lego, the Gora, a pimple lady and the biro, shadow lady latte of the body. Arido, generally pause go, pause shadows or a property Tamabia of the body. Box Shadow so the property margin or values lay new power. Tomato muaro, particle of horizontal offset, horizontal shadow to pare, when Yabama, Boxy and Yabama labo bima to pare. To the other muaro, particle offset, particle shadow to pare, to our out from a labo bima to pare. That the other muaro, blood and wood to pare, the blood and wood chili, general tell like the shadow are. Mainly little much about it. Latin was 0 to tell like there. Zero a young general, Tindin Sachan in the much about it. Hope zero the now some that slow down original a young about it, a young original and young way, for our target a young web and talent much about it. Hope the editor, general Permadon Tambo lit cool way, what you are Tamatilane. The Permadon Tambo general. Horizontal offset the bar, Yabama labo bima the bar. Hobby, browser will be low chaladan, and Yabama box zeroli labora, or this year monthly bar. Hobby, Erido, to the Atambo Peter, to the Atambo, 3 is a look at Tamabilan, Atamabi, to the Atambo, particle offset the bar, general box here out from a labo monthly bar. Hobby, that the Atambo are a blast and bullshit, blast and was 0 kidney after that, and as on tambo kidney after that, generally at the Cheru Kala Lia, Indian Sasami and doing it after Bare, the Cheru Kala Lego may live in the in a blast and bogo, teaching Tamabi and Montipare, the Mara 3 pieces of Tamalina, 3 pieces of Tamabi of Browsago, Rilolo Chalamas, generally at Cheru Kala Lia, may live to Torao, to see a Montipare. Hobby, I wrote, who got many and who did it now, heavy amount of money. High pieces to a terrain. Terrain, browser, the Lolo challenge, generally a pala, who bit of pla, who got my mainly to the wood to see a month of money. Hobby, Arido, general, the box share a gallery with Tamada Chema. Gallery with Tamada Chima, Muyan Yao Tamada, Muyan Yao Tamado, and Muyan Yao may live in Nijana, may live in Nijana, Muyan Yao, RGB property in a Tamabiane. The RGB value score, RGB value score, Tamatare Kala Yamo, Casa Litinine, Casa Litinine, general visuals to the Govaniblo, with in Balare. General, the Calapicali, don't you like that? The Calapicali, my pare, RGP, young Line.
RGB ရောင်ပြောင်းပေးလိုက်မယ် RGB ရောင်ပြောင်းပြီးတော့နောက်ဆုံးကနေ A ဆိုတော့ A လေးတွားထိုင်မယ် A ကတော့ alpha transparent ဖြစ်တယ်ဒီ alpha transparent ရဲ့အကြီးဆုံးတန်ဖိုးကတော့1ဖြစ်တယ်ဒီ1ထက်1ဖြစ်တယ်ဒီ alpha transparent တန်ဖိုး1သတ်မှတ်ပေးထားလို့ရှိရင်မိတ်ဆွေတို့ရဲ့ shadow color လေးကအရောင်တောက်လေးမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်မိတ်ဆွေဒီ shadow color ဒီ alpha transparent တန်ဖိုးနည်းလေမိတ်ဆွေတို့ရဲ့ shadow color လေးကအရောင်မှိန်လေးဖြစ်မှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒီတော့ဒီမှာကျွန်တော် 0.5 ထားကြည့်လိုက်မယ် 0.5 လောက်ထားကြည့်လိုက်မယ်ထားပြီးတော့ browser ကို reload လုပ်ချလိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ shadow color လေးကမှိန်လေးပဲမြင်တွေ့ရတော့တာကိုတွေ့ရှိရမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီဒါကတော့ box shadow ဖြစ်ပါတယ် box shadow ဖြစ်ပါတယ်ဒုတိယပိုင်းအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ text shadow ကိုသွားပြီးတော့လေ့လာကြည့်အောင် text shadow ကိုလေ့လာဖို့ရရင်တော့ကျွန်တော်တို့ header level 2 header လေးတစ်ခုသွားပြီးတော့ဖန်တီးလိုက်မယ် h2 ဒီကောင်ကတော့ css Box Shadow property လို့ပြောလိုက်မယ် css Box Shadow ဆိုတဲ့စာသားလေးထည့်လိုက်မယ် browser ကို reload လုပ်ချလိုက်မယ်ဆိုရင် css Box Shadow ဆိုတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ခေါင်းစဉ်တွေဝင်ရောက်လာမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ header level 2ကိုကျွန်တော်တို့ select လုပ်ချင်တာဖြစ်တဲ့အတွက် h2 ဆိုပြီးတော့ select လုပ်လိုက်မယ် select လုပ်ပြီးတော့ဒီထဲမှာ Box Shadow ဆိုတဲ့ css property တွေလာထည့်မယ် Box Shadow ကလည်းခုနက Box Shadow လိုပဲကျွန်တော်တို့ values ၄မျိုးသတ်မှတ်ပေးရမယ် horizontal offset horizontal shadow vertical shadow blur တန်ဖိုးဆိုပြီးတော့ blur တန်ဖိုးနဲ့အရောင်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့၄မျိုးသတ်မှတ်ပေးရမှာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်နောက်ဆုံးတော့ gray အရောင်လေးထည့်လိုက်မယ်ထည့်ပြီးတော့ browser ကို reload လုပ်ချလိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ text shadow လေးကိုရရှိမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီကျွန်တော်ဒီ shadow တန်ဖိုးတွေကတော့ညာဘက်နဲ့ဒီအောက်ဘက်မှာလာပေါ်တာတော့ဟုတ်ပြီဘယ်အပေါ်ဘက်နဲ့ဘယ်ဘက်ကိုလာပေါ်ခြင်းရောကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဒါကတော့လွယ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီ shadow တန်ဖိုးတွေကို minus တန်ဖိုးတွေတွားပြီးတော့သတ်မှတ်ပေးလိုက်မယ်ဆိုရင်အပေါ်ဘက်နဲ့ဘယ်ဘက်မှာလာပေါ်မှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီကျွန်တော်ဘယ်ဘက်မှာပေါ်ချင်တာဖြစ်တဲ့အတွက် horizontal shadow တန်ဖိုးကို minus တန်ဖိုးထားလိုက်မယ်ကျွန်တော်အပေါ်ဘက်မှာပေါ်ချင်တာဖြစ်တဲ့အတွက် vertical shadow တန်ဖိုးကို minus တန်ဖိုးထားလိုက်မယ်ထားပြီးတော့ browser ကို reload လုပ်ချလိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်အပေါ်ဘက်နဲ့ဘယ်ဘက်မှာကျွန်တော်ရဲ့ box shadow လေးလာပေါ်တာကိုတွေ့ရှိရမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီကျွန်တော် text shadow မှာလည်းအဲ့လိုပဲကျွန်တော် minus တန်ဖိုးလေးတွေလိုက်သတ်မှတ်ပေးလိုက်မယ်သတ်မှတ်ပေးလိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့ text shadow မှာလည်းအပေါ်ဘက်နဲ့ဘယ်ဘက်ကိုလာပေါ်တာကိုတွေ့ရှိရမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ Css Box Shadow နဲ့ text shadow အကြောင်းကိုပြန်လည်မျှဝေပေးသွားတာဖြစ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်